Sefapa no kipu wena moloki waka wena moloki Maria Tamangere Maria Tam Lemetele Sakuri Lemetele Sakuri Lemetele Kagona kirin tatswe Kagona kirin Kive mote kiloke Kive mote kil Kaseve sa yualewa Kaseve sa yuale Hagole tolentusa Hagole tolentusa Hagole tole Hapa ili hapa Kapa ililiha Masoko masumula Masoko maso Beseke santosa Beseke Aye se wena fela Haye se wena fela Haye se wena Leganka tisa hauta Leganka tisa Chale fase kaufila Chale fase kaf Halina hontalingwa Halina honta Halina hontopola Halina hontopola Halina honto Kita pawena kita pa Keseke katimela Keseke tatsamaya Keseke tatsa Etolama felelo Etolama felelo Etolama fe Pelera qui fitla Pelera qui Oseke wanteleka Oseke wantel Wenale sikalaka Wenale sika Kechaveche wena Kechaveche Kechaveche wena
ke tšhabetšego. Re a leboga ba gešong, ke a bona gore babina Phuthi ba ga Magolane le ba ga Phasha ba roka ba le bole le ba meloko le metswalela, ke a ba bona ba fihlile ka tenteng le baruti ba kereke ya mogala le dieng na se ba gona fa le Phuthego ka botlalo bja yona. Bana bešong re ile go thoma morero wa go bula modiro o wa go fageletša, modiro o mobotse o wa go celebrata bophelo jo bo botse jo tata gore na mphela a bophetšego. Kgotso e be le lena. Jwale bana bešong ka ge le tseba gabotse gore ke tshwanelo gore re kgopele bontate moruti ba tla ba re kokoteleng. Re ile go kgopela sefela ka Phuthego ba sentšheng ka mafolofolo e le ge re tlo batametša bontate moruti gore ba tla ba re bulele modiro o ka thapelo, gore Modimo a tla kgone go ba le rena ka mogare ga modiro o mogolo wa go celebrata bophelo jo tata go rena mphela bophetšego. Phuthego ya gešo ya Modimo re kgopela sefela e le ge re tla be re emiša bontate moruti ba tlo re kokotela ka legodimong ka thapelo. Ke tla re ke Jesu ke la petse o mo tla go leboge mohlahli wa lenaneo la letšatši la lekgono ka moga Magolane, ke re ba ga Magolane le ba ga Phasha baeng ba bona ba bohlokwa ba phuthegile go fa ba mošate le ba mmušo ba masepala baruti ba kereke e kgetho ya mogala le di Ignase ga mmogo le baruti ba diphuthego tše di phuthegile go fa phuthego ya Modimo ya Sentlhane le phuthego tša mabapi tše di tlile gona fa ka go kwa mokgoši wa rrago rena yo a swereng leeto la mafelelo baagišane batho ka kakarešo leineng la Modimo o mogolo wa mogala di Ignase. Kgotso e be le lena. Bana bešo re tlile ka mo ga Magolane ka pitšo e tee e hlotšeng ke Modimo gore le kgono letšatši le ka mokana ga rena re tatla ka mo ga Magolane gomme re tlile go fageletša ntate Magolane mantšu a rena re re ke Modimo yoe letsogo la gagwe le tla go kgona go fihlelela dipelo tša batho ka moka tšeo di kweleng bohloko ebile lekgole ke Modimo fela ka le hlotše ke yena a ka go lentšha ka mo lapeng le ba ga Magolane. Kgotso e be le lena. Jwale bana bešo tše ge tšhetše di hlagile kana tsela ye
re a tseba gore makgona tsohle ke thapelo ga go ne ka kgona go tsohle ka ntle le thapelo jwale rena ka mokana ga rena ge re le ka moga Mmagolane gore tle re hwetse thušo go modimo a be a re hlahle a be a re humotse ke ge fela re ka momema a tla ba ka mogare ga rena a sepela le rena a re thuša tsohle ka moka kgotso e be le rena ka gobane Josefate ile ge a šetše di hlagile a gopola gore ke modimo fela ka wa tla ba thuša ke ge a bitša batho ka moka bao Juda a re ka mokana ga lena tla re kgobokaneng re lebelele kua tempeleng ya modimo mo bitše modimo gore a tla kgone o tlo re thuša kgotsa be le rena jwale a re hwetseng thapelo ya rena mo pukung ya Dikoronika ge o belega ka tsela ye ge le hweditše Josefate a inama a khunama gomme Bajuda ka moka le baagi ba Jerusalema ba khunama ba rapela kgotso e be le lena jwale kana mokgo puku ye nna le lena e re botsa gore re direng ke a tshepa gore ka moka re tlo dira ka mokgwa e re laelang ka gona kgotso e be le rena ka mokana ga rena re tlo khunama ra rapela yo mongwe le yo mongwe a rapela ka mokgwa a tlwaetseng ge a rapela sekhutlwaneng sa gagwe ka mehla batho ka moka a re rapeleng Tate e tla tlo re ka se kgone selo go sona e tla tlo re kgontšhe istala Mmagolane o tlo be le bona ba tišetse ba kgone go phepha morero ba tlemagantse ka leramola go ya ka mo go sa fele re kgontšhe tsohle go kgona tsohle go wena re go tshepile re go botile wena o tsebang tsohle tsohle ka moka re bja leineng la modimo mogolo wa Mogaladingwana amen re a leboga ba gešong thapelo a re lebogeng re tšweleng pele re re ba ga Mmagolane a molema yeo a hlophilego ke ba kgoro ga a tla re batameleng a tla re beng gae molepo babina phuthi ba ga Mmagolane wa molema batamelang ka moono ntle le sefela le tlele le re beng gae a re tšente makaete ya sefela e tla beile ge ba batamela ba Mmagolane a molema ba tla ba re amogeleng ka mogare ga lapa le mosepediši wa modiro wa mahloko tla ke leboge sebaka se o mpheleng sona baruti ba kereke ya St. Agnes phuthego ya modimo e leng gona ka fa gare ga tente family yefu family ya Mmagolane ka lapeng la Mphela ba ema go tswa kgole le kgausi ba re kwa ba le bole tla ke itšeng sebaka se ke le tamišeng leine le maatla leine la morena wa rena Jesu Kriste amen ke o motelele mara ke tlo tšea nako e telele fa pele ga lena ke rata fela go bontšha gore mantšu a tswang ka lapeng ke a gore ba le amogetše ka tlatše pedi na ba maoto le setšhabeng selo ka mo ga Mphela go na dimpša so iketleng sa go se re mošuthelo ga a nabe
e fela le hono na ba maoto magašong re le amogetše. Re na le di-toilet tše tharo ge tlhago e lebitša e kokota mo mmeleng wa lena. Re na le 3 toilets, ye nngwe e ka mo ke e tšhoile e bona, go na le ye green ka side lela, ye nngwe e kua morago kua ya mokoti. And then re na le gape le tee ba le kwa mmala a duma mola tente mola go na le tee le ka lokologwa go a falegwa go nwa tee. Ka majwa makopana a moswara marapo ke rata gore ga di lebogwe Thobela. Re a leboga mantšu a mabotse a kamogelo ka balapa bagešong. Re tlo kgopela gore mo item-e ke tsena go yona go ka mokgwa balapa ba beakantšego ka gona, gore re tlo no opela difela re tsene item-eng ya gore batho ba ba ka kgonago ba kwago ba ka tielela go ya ka kua ntlong, ba hloboga tata go rena moruti wa rena magolo a batho la mafelelo e tla be le difela ge di ga ba ka mo. Ke dumela ke re ga ba ka mola ba ka se tšeele 10 minutes ka le ba 5 minutes to 7 minutes ga ba boa re tla ra kgona go tšwela pele ka program ya rena. Ke be ke dira boipiletšo bagešong fa e gona e ngwadile, ke nyaka gono e latela ke se ka ba ka itshela gore ba kgoro ba lapa ba tlano ba etapele ba bontšha mo mphela le go gona ba ba kwago ba ka tieletše ka gore mphela o sepetše ya go di latile le go le re tlo celebrate. Ke dumela ke re ga re tlo lla o sepetše ya go tše mogala jo kgotso e be le lena motse wo teng godi e le motse wa kgotso ele motse o teilwe motse o te ke mongadi bopilwe ke mongadi bopilwe ke mongadi motse o teng godimo motse o teng go e le motse wa kgotso e le motse wo o teilwe motse o te ke mongadi bopilwe ke mongadi bopilwe ke mongadi motse ho teng godimo motse o teng go e le motse wa kgotso e le motse o teilwe motse o te ke mongadi bopilwe ke mongadi bopilwe ke mongadi Jesu itse goro hona tlo hona le
tšhabe ga se me yo go yaro hona e kale sa tswa dibe ke na ya le fan soare hello ke na ya le folisha morena gaoria halo de kabe la yua morena gaoria halo re kabe la yua ke na ya le fan soare hello ke na ya le folisha morena gaoria halo re kabe la yua Jesu ise goro hona lona le se tšhabe ga se me yo go yalo hona e kale sa tswa dibe ke na ya le fan soare hello ke na ya le folisha morena gaoria halo re kabe la yua re a leboga bagešong le ge di sa lebogwe tšatšing la lekgono ka gare ga kgoro ye ya babina phuti jalo ke bona ba kgoro ke ba bona ba batametše ge go fihlile yo a le ka moletsogo la ka lampati ke no dumela ke re ba ka lapeng ba gona kgotso e beleleng bana bešong a re tšweleng pele ka program ya rena re ilo ba le palo ya bophelo ba mohu item number 3 yona re tla be re balela ke Thobela Magolane item number 4 o ba le polelo ka ba Magolane ba re feleng kgoropo Magolane item number 5 re ba polelo ka ba ga Phasha ka Mapudi Phasha ngaketse ra ba le item number 6 ya ba polelo ka Mogwera Sepadi Mohuba item number 7 ra ba polelo ka Moagishane ke rata kudu ge ka re ke polelo ka moemedi wa baagishane ba gešong ka gore motho ga agishane le motho o tee fela kotsi ya ena she ke gore go ngwala gore polelo ka moagishane tšatši le ka moga moruti wa rena go swago ba re ga go ye go timane latlho ga bolela ka kwanseng kgotso e belelena fela re a re polelo ka moemedi wa baagishane o emetše baagishane gore ge go ne bothata ka mo re tsebe gore o re emetše ka moka le ga di ya molato o di ala baagishane re ilokišeng ka moso ba gešong ra ba le item number 8 ya ba polelo ka ba seswaete ka Malegale Maisela tlou item number 9 ro ba le polelo ka Malome Molate Thobejane item number 10 ra ba le polelo ka Ditlogolo Lethabo Magolane item number 11 ya ba polelo ka bana ba Nkwane
Maripe Magolane ya bapalo ya bophelo ba mohu re tla be re tsena ka kerekeng re ilo kwa lentšu la modimo go tswa go baruti ba kereke kgetho ya Mogalaledi Engenazi. Kgotso e be le lena bana bešong, ke be ke tlo kgopela phuthego ya modimo e re opelele sefela e le ge ba tlilo batametša Thobela Magolane a etla ka fa a tlo tšea lekopelana le a tlo re balela bophelo ba mohu. Phuthego ka sefela ba gešong. Thobela mogala bo re kopaneng ka ena mo ke Thobela Morankwane le nna ke Thobela Morankwane Nkwane morwa Maripe. Ke kgopela le eme ka dinao ge ke bala tša bophelo ba Mphela Phatla. Mohu Thobela Edward Magolane o belegwe ka letšatši la 6 June 1938 mo la Forong Pelangwe ga Nkwane, e le morwa bobedi lapeng la bana ba bane la bahu Ramabele ngwana Thobejane le Nkwane Magolane. O thomile sekolo ka Pelangwe Primary Sub A go fihla Standard 2, a tla fetela ka Nkwana Primary Standard 3 go fihla Standard 5, mme a ya a phetha mphato wa boselela wa maloba sekolong sa Mankopane ga Ntšhabeleng. O šomile bjalo ka Mapalane Bevarskloof Asbestos Mine, a fetela African Explosive and Chemical Industries IECI Modderfontein, mo a go šoma lebaka le letelele pele ga ge a tla boa mono gae a ya ka Talk Mine mo a go rola modiro a le gone. O ile a nyalana le ngwana Phasha Selina Matlale, mme ba šogofatša ka barwedi ba babedi. O ile a kolobetšwa kerekeng ya St. Engenazi ZCC ka 1968. O bile moruti le tlhogo ya phuthego ya Sentlhane. O tlogela molekani wa gagwe mora o tee Moraka, barwedi ba babedi Ramabele le Ramathabathe, morarragwe Maripe, kgadi ya tšona Ramathabathe, a mmogo le ditlogolo tše seswai le ditlogolwana tše tharo, a moya wa Moraka Lebole, Mina Phuthi, Mphela Phatla, a Monare a Repo, o robale ka khutšo. Re a leboga a tla re balela ka bokgwari jo bo šiišago. Re a leboga ba gešong, a re tšweleng pele ka programe. Ke rate go no bontšha batho gore ga se la lahlega le fihlile gona ka ga Magolane. Magolane o sepetše a godile gabotse a tsofetše ge le ka lebelela mengwaga ga go wa ka bophelo ba mohu gore o belege neng. Magolane o be o sepela a na le 56 years a dumetše modimo ka tlase go kereke ya St. Engenazi Christian Church. Ge re lebelela teiti ya ba kolobetše o kolobetše ka 1968, le kgono le o sepela a na le 56 years a le ka mogare ya kereke ya St. Engenazi, ebile le moruti wa kereke ya St. Engenazi gona mo Sentlhane ga Nkwana Boroka. Kgotso e be le lena. Ke ra gore batho ba tsebe gore re bolela ka motho wa mohuta mang. Re bolela ka Modiši. Go sepetše Modiši fa, Modiši ka gare ga lapa, Modiši ka gare ga
ka gare ga kereke kgethwa senteng nase mo a be go a dišitše diphuthego tša motse o ka moka batho ba ekwa lentšu la modimo mo go yena go tswe ebeleleng go na le polelo nngwe ke rata kudu ba re ba lehlogonolo ke ba ba išego batho go lokeng go tswe ebeleleng magolwane e be le motseba ge taba e le nno ba le nno no mogomane no e re ka se tšeo no o ba sa no tšea ntho engwe le engwe ga ba mo fele melaetša go ka mo polelo tša bagalaje a sepiriše melaetša gana ka mogare a kereke o ba no iša melaetša go ka mogo wa kwelo ka gona go tsebeleleng magolane monna wa setšhepe wa seithati le a motseba o ba swara dipolpene maabane ge re le mo the day before yesterday re be re bolela ka ena ba re ke magolane wa dipolpene re be re ka no hwetša re kopane ka mokana ga rena maro ba tlo swara dipolpene mo tša go fapana tša go turwa diphaka le gona ge le nyaka dipolpene o le fa polpene wa e buša ke magolane eo o ba rwala lephephe la motseba magolane a molema e be le mogalabi o no sepela a o no sepela e oketša ga ba batla mathai kudumela ke le ga ba jwa ka mo re tla re tlo mmona jo no go tša tlebile thai go tswe ebeleleng o itshepeletše le bothaka jwa gagwe le tsebe gore bolela ka motho wa mohuta mang bana bešong a re tsweleng pele ka program ya rena re ye re tsene fa re polelo ka baga magolane gomme re kgopele sefela ka phuthego le phuthego ya mo motseng o a ga magolane ya kereke e kgethwa senteng nase ba oe ba kwele bohloko kudu le ba lapa ba re opele difela kudu le tšeo magolane a ba di ratago ka gare ga kereke a ke re fagaletša magolane le golle go tswe ebele lena ba diphuthego tše dingwe difela ke re difela ke difela tša sione mara go na le tše dingwe magolane ba re ga di opela ka tšhuneladi a e ratago ka tšona ba tla fela ba re tsopolela le batho ka moka le nna le free go ka re opela difela bana bešong go tswe ebeleleng re gopela sefela e le ge re tlo emiša ba magolane ka molomo wa nkgoropo magolane ge le opela o tla ba batamela fa moroka a tlo re botša tša ka mo lapeng la magolane baroka ba le wole batho ka moka ba bokaneng ka gare go tente ya mphela baruti ba kereke e kgethwa ya sendeng nas kgotso ya modimo ga e be le lena ke eme fa ke le monna wa kgopana monna wa maoto a matelele mphela ke rangwane rena re ba roka re tšwa lebole re ba ga phasha ge re tloga lebole re be re le ba ga phasha ka moka ra tla ra dula mmakgatle mo e ra gola rena nkwane a go etša koma ya mathomo ya ba ya matuba
mara seroro ga matuba a re ke wetse di wela ka mmakgatle ga di rogwe rena re bagoši re bana ba kgoši re tswa lebole re ba roka ge re theta re ke rena ba kaluši ya matšha ga mokopana re bana ba kgadi ba mmaphotle ke ka fawe o be go bona ge mošate e sa le mošate o swere ke borakgolo rena ge ba hlabile kgomo ka mošate ka mapulanego ya seroto kgoro ya gešo ke ya mapulana e hlomile ke mapulana ge re le mo kgorong ya mošate e kgoro e ngangega ra kgolo a kgopela sebešo ka boroto wa mapulana jale ge ba dutše ka kua ba napa ba le ka mapulaneng ape ke le botša histori ya gešo pele ga ge ke tlo tsena mo tabeng tša mphela ke le botše gore ke a te tseba ke nna ka kgoropile makgale a phahla moga tša boledi ke motho wa bo kaluši ya matšha gore ke a lošitše ka selepe khulong ya moreko wa mabile tša tebele re bagale jale yo tata go mphela nkwane ra gola rena o be a ne bakgekolo ba babedi ka lapeng le legolo a ba le masogana a mararo le kgarebe e tee ka lapeng le lennyane a ba le masogana a mararo le kgarebe e tee ke bolela ka phahla seolo se bopa ntlhwa gape go sa te tsebe o tlemana o tlo re botiše mane ka gore lena batho le no tsena le mo go sa tsenwego le kganyelela go a lefung kgoro ya mošate ga e ba kwene beng ba yona go e ba ka go ya go hwa lehu le gona o tla hloka ya go bolokago ka gore o thomile seolo se bopa ntlhwa mphela ke ra ngwane o ba kgona ke nna fela a go lena le be le ka se mokgone nne go ka kware ape nna ke tswa forong a ke dule mo pelangwe ke tswa forong o tloge kgauswi le ena ge be a sa tswa kolobetša o ba sa tšee 2 minutes go khuparela ke dikgolong ge re bala standard 1 go berene sekolo fa le forong sa mobu eno a ka morana mara re tšea thuto gona ka fagwe mphela ga e tswa Motorofontein a ga kana le tšhera a rena ke tse gore kae ke moka ge re sa le ka sekolo ma sa re a e I o u mphela a tsena a swere mphaka a tla ntšha tšhere ra rena ra šala re hloka tšhere monna e sa le a šaba tšatšile wa se a ka boa mogare o e bele bogale mane monna ape a re taba mane re sa re a e I o u tšhere a mepela ga rena mphela a tsena tšhere ya tswa ka lefastere
a se a ka boa monnewe ke go tshepa gore le phatlhala tjago maoba hirelentse a se a ka tla o di tšea ke mphela yoo a re gape nna ke morankwane go sa ntsebe gabotse ke morankwane nna bana beso re boloka modiša wa dinku yo e leng modišang dinku ina la gagwe di a mo tseba le yena o a di tseba yo phahla ebile modiša sebaka se se telele ba bantši re ka se ke ra kgotlelela ra fihla boekgafong jwa gagwe baruti a kere le eme kwameng wa ga mokgalajwe gore ke eme kae e be le ka boekgafo le go bota modimo le go kgopela tiišetšo tseleng ya thapelo. That is very important. Le a kwa gore ke tsene ka botwaneng la mobu mara kere that is very important. Ka botwaneng la mobu le se la ritelwa. Then gona ka fa gore goditše very high education. Once again, rena batho ge re rata go phela re be ba boleta mphela e le mothata mara a rata modimo ke seo ka be ke mo ratela sona a ka ra sa ferekane ka fihla gore ya go fihlile modibedi jwale o rola dijoko re a bolela nna le yena gape nna ke a mothetša ke mo fetole nne o ne go kwana le mphela se ka mo fetola awa ke moka mokgalajwe go se wa khutša banna re latlheketse ke mokgalajwe ga go ne taba le yena ke tshwanelo mengwaga e gogilego o lapile ke tshwanelo gore a ye go khutša a re no ba pelo e tee re mo fageletšeng amen. Ya re a leboga le ge di sa leboge ba gešong ya di a boa mokgalajwe o bolela ditaba a re tšweleng pele ka program ya rena ba gešong o boletse ntlha e nngwe a re segišitšego mara e kušago bohlokoma batho ba ga ba ka gopola gore mehleng ya moragonyana ba la ba go tsena sekolo le bomphela gore batswadi ba bana ba paletše ke go rutega ka baka la mphela a ile a raka t-shirt ka sekolong mara modimo o tla mo swarela a kere buka ya maapostola Johannes wa mafelelo wa baapostola ba Jesu Kriste ga le kwa dihlakahlakeng tša Patmos gore mediro ya batho e tlo ba latela mara re ka tše di botse tše mphela di dirile go modimo a moamogela moya wa gagwe amen. Bana bešong a re tšweleng pele ke a go leboga rangwane gore malome le boletše go tlala seatla a ke tseneng item number 5 fa e re polelo ka baga phasha ka molomo wa mapudi phasha a re yo peleng se fela ba gešo re mmatametša ngake itse a teka fa ke gopola moopedi wa difela tša sione ga re betang pelo lena ba ga magolane a molema le mošele sebaka ka gore modimo wa rena o tlo tseba go fetola tsohle molemong o tseba tše lena le ditlhokang kgotso e belele mongadi ke a rapela go nthushe ka tišetšo ke no tseba ba go finyehela motse wa dinyakalo Jesu ke moloki wa ka
o kgethe tsebolulo ke a mo rata ta o anta hata o neile levo a re ngwala re fela re re gare mapudi re hlatholeng ka gore le ka mogišong mapudi ke wa bantšhi le malome ke mapudi fela malome o ba emelela ka kwa ke tshwanele mapudi ke botiagwe kgotso e be le lena le hlatholle baroka ka gore mapudi ke ntšhi ye mong ka mo mogolo le lena ke monanya ka go emelela gape ke mapudi phasa ye le ena ke sebara sa ka o nyetse kgaetsedi yaka sentepana kgaetsedi yaka o monyetse ke sebara sa ka le ena ke mapudi kgotso e be le lena re a leboga moroka a ko go leboge mogwaka marabile o motlogolo dino rarela ka šakeng le teng a ke re yo a emego mo ke eme legato la mapudi ke tate ke ngaketse o nthumile a re nka se re o le gona nka tlo ke ema ke lapile nna ke tsene ke phahla jale ngaketse o nthumile gore tla o no eme bja mabedi a mararo ke re pele ke tsena ditabeng ke re baruti ba ye mogwaka le bakgatšedi yaka ka mo lapeng setšhaba ka moka se se tlilego mo se kwelego mokgotši ba ga Mmakgolane le ba ga Phasha ba phuthegela gore ba tle ba ba thuše ba ba homotše legatong la rena ba ga segologolo e no ba gore mokgalabje wa go rena o nyetše kgatšedi ya rena ya ba mogwa wa rena nako e telele se ke be ke se tsebago ka mokgalabje e be e le mokgalabje mo a sa ratego go lahla segagabo ge re ne molato ka kua gae go atla kgatšedi re ne dipolelo ra rela kgatšedi ra tla re o fitlha ka gae wa botša mokgalabje ge o gahlana le yena o no go botša re mogwaka nna ga ke tšee taba tša go botša ke mosadi ge le nyaka gore ke tle ditabeng tša lena romelang monna ke nna monna jale ke kwešiša gore tše dingwe re ka se di rate mara tše dingwe di a re aga ka gore e be le hlogo ya ka mo gae e be le tshwanele gore re ntšhe monna re re jamaa kae o botša mogala bja ga Mmakgolane gore re ne morero ge re no gahla le yena gore mogwaka sebadi a ke nyaka gore o mpotša molato o romele mosadi lene banna ka kua bolena ke nyaka go botswa ke monna ke tla sepela melato a lena e be le mogalabi wa go rena nna ena re goletse ka matsogong a gagwe mo malogeng a dula forong re godišitše ke yena ka mantšu a mangwe jale a tla nyala kgatšedi ya rena jale re no re ka ga kgatšedi kgoro ya ga Mmakgolane o e ratile le ge mogalabi a sepetše o sa no ba ngwetši ya ga Mmakgolane ge o ne mathata a gišana le ba ga Mmakgolane ba ga Phasha ba tla nokwa ka ga Mmakgolane ge go ne bothata ge o ne bothata le ba ga Mmakgolane ga re no tšhabešetša ka gae wa re ba ntshwenya bolela le ba sepediše ka tsela molao go ne ba kgala jo o swanetše go lebana le bona pele e tlo fihla ka ga rena re no ba go thekga ga re go laole se segolo e no ba gore šale o swarane le ba ga Mmakgolane ka matsogo a mabedi ke a leboga re a leboga bana bešong batho a re opeleng ka mafolofolo ebile a re bolele re lokologile ka gore re boloka e lego gore ke e mogolo wa rena mediro ya gago e badilwe e a bonala kgotso e be le lena re ilo tsena item number
Item number 6 yona ewe re ile go kwa dipolelo ka mogwera fa bamphele gore go tlo bolela sepadi mohuba molodi wa sefela ba gešong a re opele di fela bana bešo di fela ke tsona tše di tlogo di a re thuša go tsebelele ka le la matšatši ka gona opela sefela ngwane šoloene leina la gona ka la bitswa wa tsena mmušong wa magodimo ga ba go lebelela ba hwetša gore ka lekgolo la Mmagolane ba ile ba no kwa o support-a sefela ba re batho ka moka ba no tsena ka temana e tee ya sefela ya ba gona o tsene ka sona se se opetšego mo ga Mmagolane le golle go tsebelele ke nyaka gore ge a batamela ka mo re opele sefela se se re go ba ikele sefapanong magetleng a bona ba tla ba hwele dikano tše ba lego go tsona go tsebelelena re opeleleng sona sefela se ke seo Krista ile ga se opela ga na le barutiwa ba Krista ba ile ba se opela ga ba na le Kriste ge a tshela noka ya Kitione a ya thabeng ya Mhlware polaseng ya Gesesmana a re ba dumetšego go yena ga ba tšee sefapano se ba se rwale magetleng mme ba mošele morago gore ge ba kopana le mathata mo tsela ya bophelo ba se ke ba hlanoga bo Mmagolane a sa ka ba hlanoga ba ikele sefa magetleng a bona magetleng a habo ba tle ba hwele dikano ba tle ba shwe le helika tseba le go tsona tseba le go tso ba ikele sefapanong ba ikele le sefa ba magetleng a bona magetleng a habo ba tle ba hwele dikano ba tle ba shwe le di ka tseba le go tsona tseba le go tso mogwera ga batamele ka fa a tla re fetša bogwera ga a sa itukiša a re tšweleng pele ka program ya rena ba Mmagolane a molema le baroka ba ga phasha ba tlang kgwatha ge a batametse a reng item number 7 polelo ka moemedi wa baagišane bana bešo moagišane motho e bohlokwa yewe a re šireletšago ka mabaka a mantši le ge re dirile dikoloto ga makulana a modimo o botša moagišane gore lekulana le la ga letla ka magae o le botše gore ga go motho jwale a ke le botšeng bana bešong baagišane ke batho ba bohlokwa makulana la ba swere pheko engwe ya thapelo ge wene o le utamela re ga go motho o re gana magare ga lapa o be ya thapelo ka sekula o tlo lo makala dilo tša go ka moga ditšhatšharakana go tswebele lena ke kgopela gore moagišane ke motho o feta le motswalo ka gore everything e dirago ka moga e bona ke ena go tswebele lena le go ba re motho o ba lokile o re banna monne banna ba etla ka meotorong o bošego bara mosegare sa e bone ya ne e lokile ne e banna ke moagišane ke motho wa mathomo e le gore ba ka ba re ga ba re bo sekiša batho e la ba babedi a ra ena ba se a ba loka jwale o tlo re botšatša boagišane ba tamela ka mono Pinki Moropana ba tamela ka mono ngwana kgoši ba tamela ka mono ba ikele sefapanong ba ikele le se efa
magetleng a bona magetleng a habo ba tle ba kgwele dikano ba phatle ba shwelele ledi ka tseba le go tsona tseba le go tso banna tsenang kereke le beng baruti banna fela tse re di opela gore di opelele batho fela re opelela batho ba ba kgwetse go dikanong tša bona e le go baruti ba re ba ba ile go ba tšea batho ba ba iša go lokeng ba re ba ile go phadima fela ka dinaledi tša legodimo ke bomang ge e se bomphela ke ka lebaka le ko opela fela se ke re ga ba ikele sefapano magetleng a bona ba tle ba kgwele dikano tše ba lego go tsona bang baruti tsenang kereke bana bešo re tle re kgone go le opelela fela tše motlha le sepetse ke o sa etsene re tono hona ke tsatsi le hohlo amen la le gore le ke lekhu moagišane Kgotsofela lena ke ema ka leina la Modimo mogolo wa bomogalaledi Engenase ke emetse legatong la baagišane mahloko ba ga Phasha mahloko ba ga Mmakgolane a la latlhegelwa le nnoši le rena baagišane re latlhegetšwe ga mmogo le kereke ya tempele ya Sentlhane ba latlhegetšwe ke hlogo ya tempele jwale ke re mphela o robetše be ke re ga ke gakanegile ka kwa gae ke tla ka mo a nthuša o nkgodišeditše bana ga gona taba Mminathoko ga bolela o no re ndumela ke a tsamaya ke a lefaseng le letlelele ke utlwa bohloko ke sa ka megogo ga ke le gopola mama ga mphela gore ba le ka kgotsa re a leboga le a mokoro o kgothakele kudu o lebetse le gore botsa gore ba ba ka ba tla ka mo ba gopela ba adima ga mphela ba di bušeng ba geso ba sa le gona ka mo gae o ba tshwantsane gore banna mang le mang ke ile ka bana ba tsena ka mo ba tlo gopela ya mogala yo ya sasa o sa no ba adima ba ile le go lekane mogala jo o robetse ba re ba itele popo kgotso e be le lena o beile molaetša ka sefela sa Sione se se bose seo se re go dumelang ke a tsamaya Jesu wa mpete sebaka sa go dula e re lege le khule le bogale le maruru e re fela ke yona thari ya Kriste e tlogo ya mpepa ya nkiša gae go morena e re bjale dumelang ge ke re ke a tsamaya ke a lefaseng le letlelela o re ke sa ka meego ge ke ntse ke le gopola kgotso e belelene o re bogang seema ga batlhaga ka kgoro e re Jerusalema ye motšha pina tša bona tše tlišang ke nyakalla gore ee ke madi a konyana kgotso e belelene bana bešong re a tipsina ka gore boloka moruti wa rena ye wa dirile go gabotse kgotso e belelene ga re boloke motho fela re boloka motho e le gore le kgonle o ba swere polokelo ya morena ka matsogo a gagwe moruti Mmakgolane ka kereke e kgetho ya Magalaledi wa Thaba Sione ya go kopana le Modimo thabeng ya Moria re wala bona se la Jesu ba le kwa Mmakgolane ba le tšea ba le phatlalatša motse ka moka kereke ya enela lefase ka mokana ga lona kgotso e beleleng bo Mmakgolane o ba se ba tsena sekolo ka mokgong mara o ba le gore ga opela pina ga ba etswa kua bohlabela ba tšo kwa lentšu la ya kopana le Modimo thabeng ya Moria o ba le opela pina e tee fela ya bone ya bagalane ba re mentute tša Sione mentute tša Sione mme tša sekgowa se re paletše
re mashole ha morena re mashole ha morena re ma ha mo anelasi yo bodingwane ga se gole bodingwane ga se gole bodiu ga se ke gole ka mmole ke le tla ntshwarela ba gesong ke tshwenya ke gore re boloka moruti ba ga Magolane modimo ba fele mpho ya boruti ebile re na le moruti shokamo ke o tswetse le ena ke ngwana abo ke butiago shokamo moruti Magolane wa ka TV wa radio shokamo ne le celebrity ba gesong ge be se taba gore be re le ka legobe ke tlo re mitiele matsogo mara itiela matsogo ka dipelong khotso e belelena go na le family engwe modimo a ratile go no ba le baruti ka mo o ka bona family ka moloko ka moka le moruti ka o tea se gona le bothateng man ka o tea no praise the Lord o la le bohloka le go ne bothata o ra le bana ba ga ba tlo go la ga botse ka mogae khotso e belelena bana bešong a re tsweleng pele ka program ya rena fa ke be ke nyakile gore mankgapela go batamele mogwera ga a šetse a batametše a le gona kgauswi ga mpatamele mogwera ga a batameleng e le go sepadi mohuba ga a sa ile ba gešong awa ba re fele gore o swaregile le kwa re phefo ya toja matšatši a legono bana bešo ke tshwanelo kudu mo re le go ntshe gona go tonya ka kudu ka re ka gare ga cold room ka mo re le go kantsheng ke pelango gape re kgauswi le pelele ke cold room jalo bana bešo a re tsweleng pele ka program ya rena ke kgopela phuthego ka sefela e le ge jalo re batametša moemedi wa seswaete e le go Malekgale Maisela a batamele ka fano moemedi wa seswaete batho ba tseba gore bana bešong a ba tlela ruri lefatshe ba tlo sepela ke ka lebaka leo ba itukišitša go tsela tša bona ka go budia diswaete ka fase ga mešašana gore mohla wa ge nako ya ntsheng fitlhile sona le batho ba kgone go bolokega mara go na le seswaete seo batho ba se lebaga go se dira sa moya kgotso e beleleng seswaete sa moya sa Magolane sa moya e be le se nna re lego mo ka gore le gole re batho re tseba go rapela ka baka la moruti wa rena Magolane re tekgantšha ka ena kgotso e beleleng ge Magolane a kolobetse ka mo kerekeng ke be ke sa bula ke sa le ngwaga ke be le ka 1969 Magolane kolobetse ka 1968 le ka no bona o ka re ke bolela maaka ka gore a ke re a senke ke itiago a senke kwa sa ka molopeng ka ke sebe nka ra ke le botsa re ke na le 55 years now le ka se dumeleng ba mara batswadi ba ka ba gona o malome ba gona o ba tsebona ke bolele maaka a ke re motho a ka se bolele maaka pela ga batswadi wa gore a senke ke kwa sa ka molopeng jalo mara a re tsweleng pele ba gešong mogwera ba re o swaregile a re tsweleng pele re khwetseng polelo ka moemedi wa seswaete le go Malekgale Maisela sefapano wena moloki wa ka wena moloki Maria Mangwebe Maria Tama le metele takori le metele takori le metele
ka gona ke re ntlatswe ka go ke be ke duma batho ga ba ka bina ke be motle ke loke ke be motle ke lo ka sebetsa jwang le jwang ka sebetsa jwang ha go letho le nthusa ha go letho le thusa Kgotsa be le nna Phuthego ga Modimo. Re tlo bolela ka moruti Magolane e lego moruti wa rena. Be ke rata go ka bolela ka ena go thoma go mo tsebeng ga gagwe. Moruti Magolane letšatši le a go kolobetšwa ka lona nna ke a le tseba. Le mokgwa wa go mo dira gore a kolobetše ke a o tseba. Ge be ke dumelelwa be ka nka le botša story sa moruti Magolane mara ga go kgonege. Ga go kgonege moruti Magolane o ba ria le nna society. Be re sa shothe ka gare ga leboxi la rena Magolane a le gona. Be re mo re gakanega go ntse ka ge le gore sote se ka fase ga mohlare se atiša ke go dira ke basadi. Re ba bije le banna re tla le re thušeng ka mo re gakanegile. Jwale Magolane o re lahlile. Ga re tsona jwale wa go tshwana le Magolane re mo hwetša kae gore a tlatša re gakolle ge šitse re gakanegile. Kana mantšwa ke tla boela fase ka leina la Jesu Kriste mophološi ya rena amen. re a leboga bana bešong a re tšweleng pele ka program ya rena Phuthego e tla re fa sefela e le re batametša ba bo malome ba go tšwa go Thobejane dinoko tša Mmafefe ke ba ga Thobejane ka molomo wa Molate Thobejane malome a rena ba tamela ka fano ge Phuthego e opela sefela o tlo re feletša ka bo malome. Ya chava moya, chava moya, ya chava moya, chava moya, ya chava moya, chava moya, ya chava moya. Chava moya, ya chava moya, chichinyego, dale facile, chichinyego, dale facile. Amen. A be kgotso ka mokana rena ye le lebaka ntle le bona a be kgotso le ge ba šothile go ka tsena ka mogare a ba leboga ke motlogolo motho e ke tlileng go yena allright ke setlogolo ke Magolane ke motlogolo wanaka thank you re a leboga le kgono ge baruti ba bile ba kgone go boloka setlogolo ka mogae le nna ke a mo leboga e motlogolana ka ge baruti ba mmolokile ka ke lukireba baruti maloba mo ke bone ba e fa mabaka a gagwe ka go mo tseba ga ona ka go mo tseba le nna ke a mo tseba mara ke la ka hwetša baruti le ono le ge be ke se gonagane bjale ke no tshano baruti ka re ke ba kwele ka e motlolo be ke sa re o ka mokgwa mara motlolwane ka o swere kereke a sentlhane go tloa nako e telele go bile go fitlha gona jale ge moisetso mo kinkile
ke leboga kereke tša go mothega go tloga Malogeng le Sentlane le Maesela le Mošwalope ge ke re Mošwalope le šetse le tsere Mošwalope go ne le kereke ke a ba leboga bakgaledi bawe go fitlhela ka nako ya gona jwale moruti Mmagolane o ile ke mo ka motlolo a re sa tlo tlhore mmona jwale ke sa tswana oro mo ke tla ba le motlolo e mongwe mo ka ona Ares lo batlolo ke ne nao ke le ba batlolo nke ba ka tseba re malome a go gona sa mathomo le bana ba ka ba bannyana ba tsebe gore tata o bona o gona bana nke ba re hlompheng le ge ba re sa re hlompe re no re a ba no re hlompha ka re no pipitletša bana ba rena ga ba re hlompe ka mokana ga bona le lena le leng ka ntle ga le re hlompe batho ba re hlompha mare lena le re hlompe batho ba re hlompha mare bana ba rena ga ba re hlompheng ke ntho ke sa tsona re tla tšeang rabja ka bona jale ke rawa ke leboga baruti le nna ngwane a bagatšedi aka ke se ka hlokea kgole ka ditaba tše dintši yena ga ne taba Mmagolane yena ke segwari ka ge re ya ka kereke ke segwari yena a ntaba Mokgalajwe mo ile a tla mo a bajwa e le bošego a bajwetša ke ngwana ka gae ke Rosemary a bitla mo eme nako e telele mo gane moruti ya ka o reng moruti a etswa ka mola o re no a bebe ke sa tle mathai nka setswe ka mo gae o bile o mpitša bošego ke swantse gore ke apere thai ke ra re le ge mmotoro o ntšhaiša o hwetšela gore ke feletse ka dilo tšaka bana a re Rosi a makala re ao moruti jwale swantse gore ke nape ke eme nako e a re o swantse gore o eme ka re o emetše moruti aowa ga go netang re le lebogele nna ke lego a setšhaba ka mokana ga sona se tlilego mo le baruti ba ka mokana bona ke a le reboga baruti ka moka ke a le leboga baruti ke le lebogile go tloga maloba ka hwetša re ya no monne motlolwane a ka gane o thegile batho ba mo thega le yena o thegile kereke ya Sentlane re a lebogae a re lebogane ditšhaba ka mokanajo o ka Matlatši awa ke motlogolo a bolelago nae ke motlogolo a bolelang nae ke setlogolo se se bolelang Matlatši ke le bone ke a go leboga a kono re fa mantšu motlhomo re tla kwa bana ba rena ga ba kwe lena bana ga le ikwe ke a gana lena bana a le ikwe bana ba rena ka moka Kgotso le a mona malome wa lla o kwa bohloko gala a mogoka ka mo gala go ka mphela bjale o a lla ka gore o itša re bjale thaitša ka di sa tlo apara ke mang ka re mphela o sepetse le a mona o lla a hlomogile bjale nna ke tlo opela koša ya mphela ya gale ge e be re kgopela merapelo ka kua mašimong nke tsona o fo e tla tseba ke ba kae Moria derkhan Moria derkhan Moria derkhan derkhanina sonor ens derkhan derkhanina derkhani sonor ens derkhan oui opela are mama ai ramma go tebatso mosadi a kgotlelele ngwetse ya borena ai ra mosadi a kgotlelelo a fela re erie mama a ba bina mpoko ga tibe ena ore eri a ba re mohlang a tla go mesia ena o no riano a fela are mama
a ira mmagotebatso mosadi a go rephutha magole a yopela thabasione a hlomogile jale ela mphela ena o phumola dieta o ka bina mpogopo sakatuku na ba betse mangana batho ba ke ena ba betse a ne malome a bona a wape ba re swarisa bothata ba sekono kore until further notice ba sekono yes ke tlhokile nako ke be ke swaregile ke nyaka gore ke tletle ke bolele ka emphela kudu ke leboga mmagotebatso bana ba modimo o re beile bogadi rena ba re nyetse banna ba rena ba tlhokofetse mara ra gopola bo mmagotebatso ra dula nna ke nyetse foro gana kua ga bomphela mme ke motho a bomphela bile tate ba nyetse kgaitsedi ya gago o ile a nthela mme a re rangwane ya bona o ile a ba raka ka kua serokolo ba ya forong ba robala ka gare ga ngwako wa mollo kua ga magolo forong a se ba mantete pula etla ba le ba forong wa tsa ke a leboga le ya kwa gore ke sa ne history ya bo motswala manocha ba re erie moria ba hlomogile jwale wa tsebankeng ka be ba phidile tlogolo tše tša tate a tla re ga sepetse a feditše mengwaga e lekgolo ba tlatla ba moreta a go ne malome a go swana le ela go rata tlogolo tša gagwe ana jale bana ba hlaka o ka se ka ga malome wa re ntsentšhetše ngwana sekolo mara ela o ba dira everything that's why a le sola a šetše a reacha 100 years a le right batho ba ne dilo mara ba undermine batho mphela o ba gana batho ba go undermine batho go tliša lengwalonyana o re lengwalo šele ba re monyanya re a ke dinyake ntho tsa mofuto motho a tle ka moga ka tla mpotse ntho tsa mofuto o ba swane ke batho ba go undermine motho e mongwe o swana le rena re rata everybody a re rone flat go ba oneng a re teta o te rena ba ga motsudi ke a leboga bana bešong re a leboga le ge di sa lebogwe ke tshwanelo ga go na le tšatši le lengwe batho go ba bolela ka mphela ke lona le ke tshwanelo gore batho ba hila ba fola ba dia ka mkgo bana bešong a ke fitlhitše molaetša fa gore magareng ga rena mo tšatšing la lekgono ka motente ye re na le Judge President of the Limpopo Division of High Court of South Africa Morena George Patudi ga le gona ngwana sebata kgomo ke sa go nyatše go ka kgatla kgore go ka no emelela ba go bona ba go tseba ke dumela ke re bala ba diparola bana ba širela o tlile lekgongwe a kere ga e tswa mosekela mošala morago la monganga a hirinne ke batoka ba molao ke bala ba re go life sentence gore a wa re mošokeleng ka notiswere ga o tse ka mo toronkong re mo fokoletse le sekala a kua kolo ya go la moswenya o tlile le go motho e le go le a tlo di a dintša lena re a kwana kere ke a kgopela ka re e bona mageng a mantšhi ge re thoma rona go la re ka mo rene le president Matamela ba re tlile ka mo re etetše banna mojakwana la gone ka mo ka re a o baka ka mo ka re a three dipetse re hei o ka tanna kua ke ne go bola le president re a kwana ke jalo o tlile lekgong re se ka ra ba ra mogakantšha o tlile ka gabo o tlo o ria tša ka lekgong ka gabo ga se a tlala tše dintšhindi re a kwana ke lena ga le nyaka go kwa tša molao le a ntse ya social media kere le tlano phantšha social medieng ba tla le fetola gana kua mafaratlhatlheng a tlo araba se lwena le go lefu tabe ke bolela bagešong re a leboga mohlomphege re a go leboga tata gore a re tsweleng ka pele bana bešong re tlhomphe nako re no e swara go ya mafelelong fa polelo ka ditlogolo tša mogala jo e lego mphela ka molomo wa moemedi wa ditlogolo fa ka lethabo Magolane ga ba tamele ka monentle le molodi ka gore ke a le bona ba le tšelo thoma go tshela go mo mokokotlo a re ba tamele ba gešong Magolane o kae moemedi wa ditlogolo ga ba tameleng ka moono mara le ka no motšea ka sefela phuthego
motseng ka sefela le bošie le mošie le sebaka a o tla ba go fetola tsohle molemo wa mookamedi ka diarena o tseba sepese sehlo re a leboga a ke leboge moswaramarapo wa rena setšhaba sa gešo phuthego ya gešo baretu ba gešo ke re kgotso a e be le lena ke emo mo ka legato la batho la ditlogolo ya me mo ke mphela a phatlharepa selebana ke nna ke reletšego mogala yo a re tlogetšeng le hono mogala yo o nkgodišitše go tloga bonnyaneng ba ka ge ke šala ke ba o mogolo so ke reacha 20 years go tloga bonnyaneng grade R mogala yo ke ena ba a mfang tšhelete ya go khera le hono ke feditše sekolo ne a sa mfa tšhelete ya go khera a re ke je sekolong a tsebe gore ke tlogetše sekolo ke feditše mogala yo a o nrutile tše ntšhi gono mohlala santse ke mošale morago ke gate magatilego a gona ka mokgwa nka riago mantšu a mantši ona ke nao ke re mphela a repa selebala mampu ba tshwana molebedi wa lepenapene la magase ke nna ke emeng mo ke re moya ga robala ka khutšo mogalane tla phela ke go gopola tše ka moka o nrutile go tšona ke tla ria gore ke dišale morago a gone ka mokgwa nka bolela a ke leboge phuthego ya gešo baretu ba gešo setšhaba sa gešo ke ra ke leboge moswaramarapo wa rena mohlahli wa lenaneo sego moswaramarapo moisa gešo nka tla ka re ga ke tswa ka modimtša di ankgagolela dire ke kotse ke swere marapo ke swere nama a re rectifying a re no mohlahli wa lenaneo re no bolela ka program facilitators ka ra bolela ka moswaramarapo dimtša tša ka mopelang ke tše dišoro ka kudu ka se tšwele marapo ka ga batho nka tla ka phumphana ka sethutše tšaka re a leboga bana bešong le ge di sa lebogwe a re tšweleng pele re kwele gabotse o e beile o tepoletse segwana lela gore o bane o nyaka tšhaleta correction kua mogalane o bane o fela ano monea o re ke tsene sekolo ke feditše o bane mpha le ge ke se ka fetša bana no ba swara mogala yo poo jalo mola re boletse ra re mo re ne ba molao leiso gabotse mara eo ga a swareng re a masenkaneng ka kua ka se aloka o ikwelele ena o e boletse a re tšweleng pele ba gešong re a thokwa mafelelong polelo ka bana ba nkwane bana ba phahla ba tamelang ka fano re no gopolotšana gore bana bešong re a sepela re a gae kreste moro wa modimo re ke nna ga gona ya tlogo tla go nna a sa gawa ke tate wa magodimong ga se ga gabo rena mo lefaseng ba gešong ga ra tlela ruri re no tla lebakanyana fela ke ka ge ka re ba le legolo le le bona bomphela ba nanogile ba sepetse ba ile gae mmušo wa magodimo kgotso e be le lena modimo o tšere moya wa tatago rena mphela ga se a o tšea ka gore mphela o ba sa rapela gabotse ebile a se a o tšea ka gore o ba mohlwaile o motšere ka re be le nako a morata kgotso e be le lena jalo a re lokišeng ditsela tša rena nako e sa le gona ka gore bošego bo etle ba magwanta jo o ka jwana re ka se kgone go dira selo tomorrow never comes
kgotso e beleleng kua re ya go ntsheng le godimong re o tsena ka mediro ya rena e re e dirilego ge re phela mo lefaseng re ngwala mangwalo ka bophelo ba rena kua le godimo a ba gore a hlola ka gore na o bo sepela le mang motho mang le mang mediro ya gago ile o tswalela pepeneneng ka tšatši la mafelelo ra kopana le moahlodi wa go loka ka kua legodimong kgotso e beleleng go na le tsheko ya mo lefase le ya ka legodimo ba le monna go tse o sekile lefaseng o sa go seka ka legodimo o tswela go kgone gore o phonoge ya lefaseng ka kua o loke gore go paletše ke ya mo lefase le ka kua legodimo ka tsene mara go ka seke mo lefase nako go ka bala mogau wa tsene ka legodimong kgotso e beleleng a re tšeng molaetša o ba batameleng bana ba nkwane ka molomo wa maripe Magolane tata go rena batamela a re mo pelele sefela sa mafolofolo gape motho e ke moruti mo pelele hello le mo ya botho ga o fela Yeah. Moruti e le tlhogo ya baruti ga re bopelele ka mokgwa o le a mošaetša be ke re yo go a ka mokgwa le tsebago ditsela tša gagwe le ga le ka seapere le saopele ditemana tse ka fitlhang kae fela mo gopoleng ka sefela sa Sione sa bošupa se se rego Jehova modimo wa Iseraele o re faladitše lefifing la pele re thaba ga ka kang ga re go khunamela ka tšeno re ba re kgona go rapela nke le seopeleng Masione Lesotho le fase are a sa tlagare a sa tlaga Satan ya thothumela mokgoši wa a go bjalo mogalabi o godisitse ba re tswa ka moka ba lemfa wa ba bona ke ba baswa by the way ge o tsebiša judge e le go yena o mongwe wa baruti e le go yena mongwe wa bareri ba lentšu la modimo sorry o ile a makala ga a fihla
o ba ile o rera kua phuthegong ya gabo mo re nna ke tsenang gona ka gore re be re rometse molaetša gore he bana o tlhagetše ke mpenyana ka mo gae le seke la kua 21 mono pelangwe forong ke rapelangwe ditšhukudu bjale re ba fele tsebišo re sa re ba tla kgona go tla tsebišo gore tsebang re a lla ka mola ga lengwana yo ke kgaetšedi ya ka ye o šetirelo babedi ke ile a tla eme ka gore ke la mafelelo a re tsena go tlo latela mang maloba be ke boloka maloba ke bolokile mma gape re ba bararo fela so ke la tle mo le nna mogale mo ile a bolela fa re ka lapa le la pele le legolo be le ba bane bašwana bararo le kgaetšedi le ka kwa go le lenyane o ka modibedi ke ba bararo le kgaetšedi ya gona ke kgaetšedi ya rena the only one bjale ke rena re sa buša go moya bjale a re tsena who next go le go bjalo ke ra rete le mmone fela o tara ya gona e ya re bontšha gore o mogolo be le re ba baka o mogolo e be le notlo ke Makgoleng re molokile jale le hono go latela wa bobedi wa lapa lewe ke Mphela wa bobedi bjale go le go bjalo wa boraro a tsena kera go latela jang kgaetšedi ke tla re o dule fase ore ba go bole ke a leboga thank you jale maloba ge ba tsebiša ditsebišo tšeo judge wo mongwe wa bagaši ba lentšu la Modimo thathale ka kere ke a gešo ka go boletse papa ke thathale diphuthego tše we reach them out. It was a preacher Sunday ba bega ba re the younger brother ya wo Halengwana Maribe George Magolane ore gane yo Halengwana ke mo rata go ka mogo o sana le mogolagwe gape yo Mphela 87 I'm sorry jale nna ke yo a latelago ke 86 85 fela ore ya o sana le mogolagwe hei ya wa re tseba ke moloko ke lehlakore la go tswa ka kua gamphatlha wa mmona ke ba ka mošate o mogolo wa mmona ko mošweu ane tabeng weng ke nyakang gore ke hlagiše ka wena ana kua gamphatlhela ka nnete ke batho ba e leng gore ga ba tšee dilo go tswa lehlakore la sesadi o mogolle ke tla le botse ka nnete o bo sa mmotse selo o rometse motho wa sesadi a le tšee lentšu leo ka nnete ba boletse go nyaka gore a ye kae taba yo e santse re itse ka lehlakore la senna a ke re na le di-weaknesses le di-strong points ya ke nngwe ya tsona so ke a go leboga ke go be sa hlabirwa ke setlogolo sa ba ka mošate ba kua gamphatlhele mara ba mamolao o gore o mongwe mokgonyana rena
nko emehle ntate kwago mokgonyana rena le yena ke ira molao o mogolo jale pele ke tlo lebala ke tamiše se na le o mongwe malome gape nko emelele malome ke Reverend Dr. Canon Montjana ke re ke Anglican ko emelele o feletse ke ditlogolo tša ga Montjana go tšwa Phube le kae ke lebeleng ditlogolo ka moka ba le ba mfelegeditše go tšwa go la all over ga o teng ka tšho le yena mošomo wa modimo o dirile o sokolotše diphuthego batho ba bantši diphuthego re lebogago ba gago te mogolle ga ke jalo ke a dumediša ba Mapulaneng ka tlhompho ba Mapulaneng ga mmogo le ba ga Phasha ga ke lebale ba ka Mošate ba gona ba ka Mošate mo ya letama le ba kereke ya Mogalaledi o mogolo St. Agnes ba St. Agnes ka le leboga ke le bone maloba le be le go motsa le tlile mo ke re nke le ntumeleleng setse ke re opelang selo se gore a ke le ikwenne sa gore Jehova modimo wa ke no le se boeletša ganyane fela that first verse fela le batho le kgono le kgona go rapela taba she ke tlo feta fela taba ya ka e ke nyakang gore mo ga ke tlo go dipolela ke tlo tsena go etelele ke taba ya gore le setse le kwele gore o sepetse jwang ka tsa ka sekolong rena barwa ka mo na le dikolo tse pedi e nngwe ke ya sona tsela ya ditlase tsa bo sub A for what mphatmang wa fihla matric go kgonne fela ye nngwe ke nyakang gore ba bang ga ba e tsebe gore mo borwa ka mo re na le sekolo se sengwe and ra se tlhompha le kgone ga ke bolela ke dialo ya roropa jwale e na le mephato ya go fapafapana jwale ke go thoma ka mphato wa mangana ge koma yeo e tswa o kone mo sa tsebe o sa le o moswa papa ge koma yeo e tswa ba le ba ka Mošate ba lefa yeo e leng gore ke moetapele wa lena mohlomong e ka no ba kgoši ka ga gotši Mangana a itile pele ke kgoši Potlakeng kwana le kwa le ba re gona le Port Lake gona le kae a se Port Lake ke Potlake ga e le jalo ke phatlhaphahla be ke tswela pele le mohleng ke nyala o ile a di mohlolo wo ke ngwana Montjaneng
o ba ntse a sepela very humble o ba tsamaya le bana a se ne bothata ka mo tseleng ka ntse ba sepelela ba re phatlha ba sa tsore ke kgosi a fihla ka kua a dia 21 gun salute a kita gore ke le ba then ke kitimele go mphato o mongwe ke ja ka lotsa ka ke Matuba moetapele ba da be le Mashile so wa le ba go da Mashile secondary school what e be le moetapele o ba etile mphato owe wa boraro o ke ja ka e leng gore o ama o butuaka ke Matšedi gona o bo etile ke Nkahloleng Phari gomme ke mo yo mogola ka a ilego a bolla mphatong oe ke Mphela ke bolela bjale ka gore nna ka ge ke mo latela mphato wa ka be le wa bo o be le o ba reng ke Magao mme be re eta pele ke Sentsho ke le hale ngwana ke le jalo o mongwe he batho ba sepetse o ka eta bodi gona Mafaka Hlabirwa o gona ge ka bo gona ba no go bona gore o sa phela Hlabirwa a gona jale ke le botsa jale ka gore le nna ke be ke etile pele ke yena Tlaledi Sentsho e le wa ka Mošate o latelago nka se tswele pele e gona go fihla le gono o latelago e be ke Makwa a be etile ke Nkwane ke kgomo ba bangwe ba mo rata ba swa ba nore ke Beast ke yena ba go etile mphatong wa motho wa Beast o ka re o tsene le yena sekolo ka university o ba le bo Beast ka kwa university kgomo Nkwane jale ke tla fetsa e gona mephato go tloga ka nako ya bo Makwa ya latela Matuba ya puela kwa Mokgwa ke a e tlogela mara taba ya ka ke tlogela tabeng eo gore ke le botse gore ke amana jwang le mogolle sa bobedi se ke nyakang go se gatelela ke tsena ka mo kerekeng jwang Mokgalajwe Thobela Mphela o re go rena ka moka re tletse go fa le ba seng gona mo o re ke tlhabane tlhabano e botse ke feditse go šiana tumelo ke e swere o re mphapo wa gore ke lokile ka mogole re botseng ka gona o šetse o beilwe pele gaka ko ke tlo go newa ke morena moahlodi wa go loka ka tšatši leo e se yena fela o rialo re sena fela o tlo nea le bohle ba ba ratilego ge a bonagala baruti Mphela o lekile Modimo o mo thušitše mo a mo thušitšeng Modimo o mo apešitše ka maatla a kgona go sokolla le ba bantši le baruti le ba re be le moetapele wa setlhane le a tseba ga le tloa kua dirapeng lo bona thabana ka moo ga re šarela ka yona thabanela ke yona Sentlhane jale Sentlhane tikologo ye o ba swere phuthego ye kgolo ya Sentlhane ka gona nna re ditlhatse re bone boikgafu bwa gagwe re bone kgotlelelo ya gagwe re bone tumelo ya gagwe yeo e leng gore ka nnete o ile a kitima a swere a sokolla batho le ba kwele le bošego ba etla mara ba fa thai ga a bolela ka thai sa ba re gopola gore rena ba lapa lewe re a ithata
Mono mongwe a be tlhabega kwa radio le radio ba re ke tsa setsunku. O ba re ka mokgwa ba wa nteba ga ke bega le ka bokgore le potego. A re la ga ka nthusa ka 12 o'clock ke tlo tsoga. Ke tla be ke apere thai. Jwale re bone boikgafo jwa gago. Re bone kgotlelelo ya gago. Re bone botsoro jwa gago. Re bone the standpoint ya o ba a na le a standpoint. Ga bona taba ka mogweleng ka gona o ka se go šuthiše. Ga re a o re a. Ga re ke eme mo o eme mo. O ka se mo tloše. Ke fawe re bonang go le gore re be re ba le bothata. Ge re swantse gore re mo romele re go be re romela bomme. Taba she. Malome o kgwathile taba ya gore lena baruti re a le leboga hle le go tswa moetapele wa lena. Ka nnete Marlo ge re le mo ka labo ke la bone la memorial ba le sa tsebeng go be go le over 56 baruti ba ba tswang ka ba ga Maisela ba tswa ka ikae Mphaleng ba tswa all over jale ba tletse mo ba ile ka ba bo a ba le go 1 2 3 4 5 wale re di kwele taba tse tsa lena ene ba bantsi ba tla sokologa yo morarre hey o hlabane ka nnete o hlabane re hle ga go no ba jwalo ya le khule le khomodike gomme le re khomoditseng le khanya go tsena go itelele ka gore nako yona e fihlile ke le nka se ka go ke motho wa go tsaya wa a ke bolela ke ba le mara ke tla ema mo ke le gore le nkwele re le moga ka mogolo le thusitse gore yo mogola rena o ihlabane o feditse go šiana ro ene se re sa ratang tumelo o e fere for us what women gore tle re kgone go ka motlotla le ka sia gagwe let's take the bacon re mošomo ba go dira mmotse re o tswetse pele re le boga ba lotlhe baruti besho le botlhe ba ba leng gona le ba gore se ora kgona go ka le emisha mara tere le re homoditse go no tla ga rena ge re go bona re kwa re homotsega ge re go bona mo leng gona ngwato ke ba le bothata wa ngwato a tsena ba re ka bang gore mara le be ke le a ke pile ne gore ngwato ba ba re mo ngwadire re ke mosara mara bara go le bothata mara ke le ke bolela na no bo ya mogetse ke a le bogahle le wena ngwato o bo le mo mosara marapo ga o gona mo mara ka moso se ba ka ta se fetsa ba tshwabo di ke le boga kudu le re go moditse amen ya o sa ganela mogala Joan o tsofetse mogala who's next come on wait a go ne mongwe o nya ka re shupe ba o shupe masea gala jo ke le pshega ba o tshaba go wela ga ile go dibo o re bjale who's next o re go tere tlo moutela ge nka be go kgonega ba re ka batho ba sepela ba re shupeng batho nna be ke tlo thoma ka go emisa magolana ke re ke ena re fetago ka makana o berekile mose re a leboga ba gešong re kwele go di tswa le rotseng go tswa ka gae ge go boletse mmagolane ebile nako e jile ke ena re tseba re le ba mmušara ba ka se re itie re ya mafelelong re tlo kgopela palo ya bophelo jwa mohufa awa palo ya dikgare askis ka moeketši legoro le mosa legoro ga ba batamele ka mono bana ba ka sefela opelang sefela ba batamele ka mono ba tla ba re batametseng ka fa re tle re kgone go ya ka kerekeng re kwele ntšu la modimo
wa go tsoša ba file ba miwa ke moahlodi ba tšwa bo Re a leboga mohlahli wa lenaneo. Kgotso ga e be le lena. Ke rata go dumediša baruti ba kereke ye kgethwa ya St. Ignace. Ke dumediše le Phuthego ka moka go tšwa kgole le kgauswi ge le kwele sello ka mo lapeng la Mmakgolane. Ba ba leng ka pele ke moeketši le Mosa. Ke tšona ditlogolo tša Mphela. Re tlo lebalela dikgare. Tsona di balega ka tsela e. O ntšheile kgakanegong Mphela. Ke tla dula ke go gopola ka nako tsohle. Sefela, bana ba nthusang ba tsamaile. Robala ka khutso ngwana Kutwadi le Phahla. Go tswa go mokgomagadi wa gago. O a bolela mo ke Mosa. Tsona di balega ka tsela e. Mateu 5 verse 4. Ba lehlogonolo ke bao ba llago gobane Modimo o tla ba homotša. Robala ka khutšo Mphela a Phahla go tšwa go Napiadi a Phahla. Thank you for loving each and every one of us in your own way. Rest in peace, Grandpa, from Tebo. O re godišitše ka lerato le tlhompho. Lehu la gago ke lerumo pelong ya ka tate. Robala ka khutšo Mphela. Sefela la go nna Shwelane e wele go tšwa go moredi wa gagwe Dibatšo. Robala ka khutso rangwane. Ya gago tema o e kgethile. Re tla gopola ka dinako tsohle. Sefela ya itshepileng Modimo. Go tswa go Christina Lebiye, Moloko le family. Re leboga kgodišo ya gago. O re rutile bodumedi. Re tla šala re itshwareletše ka bjona go fihlela re kopana na go mmušong wa legodimo. Robala ka khutšo Mphela. Sefela ke na le modiša go tšwa go Glorina Legoro and family. Sepela ka moya o halalelang rangwane. O šetše le bana ba ramogolo le basadi ba bona le bana ba bona. Wa ba wa boloka, wa ba wa nyadiša le bana ba bona. Sefela, Shwelane e wele go tšwa go lapa la Ntšhabeleng Maria le Boakgomo. O ralokile karolo ye kgolo maphelong a rena. O re godišitše ka lerato le tlhompho. Re tla dula re go gopola ge le hlaba le ge le dikela. Robala ka khutšo Mphela. Sefela bodibeng bja mahlomola go tšwa go Lethabo. Mphela, you left us when we didn't expect. May the candle of your legacy never go out. Tshepo Makgolane. Mphela a Phahla. Robala ka khutšo Ramogolo. A moya wa gago o robale ka khutšo. Sefela 23 bana ba Maripe. Robala ka khutso Mphela. Ke tla dula ke go gopola ge le hlaba le ge le dikela. Wa gago Godfrey. Rest in peace, Grandpa. You will be deeply missed from Queen. Mphela a Phahla. Re tla ntše re go gopola ka matsatsi ka moka.
re ke ithutile go gontši ka modiro ya gago. Robala ka khutso Mphela. Meta ha le ngwana. Mphela mogolle, o ntlogetše nyanyeng, o ntahlile, robala ka khutšo hle, from lapa la Maripe, ha le ngwana. With love and remembrance, we share in your sorrow, and our heart will always be with you and your family. Seipati Magolane and family. Rest well, Maina, till we meet again, from Mphela and family. Ra leboga setšhaba ka moka. A re a leboga bana ba ka le re baletše ka bogwari. Bana bešong re ya mafelelong. Ke kgopela gore ke nako e la batho bao ba tšhabanago tša mmušo wa Modimo ge go tsena baruti ba thoma go lebela dinako. Ba kgwathana ba re ke llata ke eo re e tsebago e bana bešong. Le kgong le re kopane mo lapeng le la Babina Phuthi bana bešong go tswele molaetša wa go tswa ka lapeng. Wa tloga wa tsena ka gare ga tempele branch level ya rena ka ge go sepetse mogolo ka gare ga kereke le go head priest ba latela protocol yeo ya sepela ya districting ya rena ga Mathabata. Re na le district ka mogare ga kereke go tswe belele ga o tsena ga Mathabata ka district ya kereke e kgethwa ya Mogalaledi na se ba hwetša gore molaetša o ga se wa re lekana ba o tšea ba o iša provinceng ya kereke e le go Polingwane Magotleng mo ba re go lentšulo o tswa gona go tswe belele ge di fihla Polingwane Magotleng provinceng ya kereke ba hwetša gore molaetša o ka gore go hlokofetše head priest ga wa ba lekane ba swantše ba o tšee ba o išeng head office e le go thaba gona mošate wa dikereke ka mokana ga tšona go tswe belele lentšu la go tswa thabeng seo le thaba gona e ntšha bahlanka ba botshepegi ba kile go ba rongwa ditšhabeng go bolela efangeli ya mmušo wa Modimo efangeli e phelang go tswe beleleng ba e authorize gore bannang re ntšha banna go tswa ka gare ga district ba tlogo ba tla ka mo ba tlo re bolokela ye mongwe wa moprista ka gare ga kereke ya Sion go tswe beleleng continent ya South Africa ka mokana ga yona le dinaga mabapi bo Lesotho ka moka diflaga tša kereke ya St Ignace di theogela fatshe kane go sepetse ye mongwe wa bahlanka ba botshepegi gare kereke ya Sion go tswe beleleng ke ilo emiša baruti bana bešong he jwalo ke tla gorogae he ke tla ka la Simeone ka Simbio ke tshepile go phologa ke tshepile go motse wa Sione motse wa Sio motse wa Sione motse wa Sio Jesu ka sebelebeletse Jesu ka sebe selila litšhaba se lila litšha tlola Isiraele tlola Isiraele hlogo ya lita hlogo ya litaba hlogo ya mogolo lita
mohlahli wa lenaneo la rena mesong ya letšatši go ba lapa la ba ga Magolane mmogo le ba ga Phasha baeng ba bona ba bohlokwa fa re ka se ikidibaletšeng go hlompha bahlomphegi gare go rena bontate Judge President of Limpopo Division of South Africa ka hlompho bontate George Patudi ba sa sepile go noši ke kwele gore ba na le bo go betse a hlabirwa re ka se etebadiše go hlompha gare go rena bontate moruti Referent Monjane tata go rena batswadi ba rena re hlomphe le bo ntate Modibedi re le kwele fa ka lentšo la mošate dumeleleng gape fa ke hlompheng beng ba mobuo re dutšeng gona re kwele gore ba ga Magolane ke ba ga Phasha ba ga Phasha ke ba Magolane ke ka fao re fang hlompho ka gore e tlogele bona ba madi ya togotogo baruti ba kereke ya St. Agnes Zion Christian Church ba lego gare ga rena mmogo le baruti ba diphuthego ka moka tše di lego gona bao le tlogetše go merero ya lena la tla go fa hlompho ka mašalela a peu yeo e lego gare ga rena yeo e kgonnego go atafala gomme gore morero wa Modimo o kgone go tumišwa phuthego ye re kopaneng ka tlase ga yona phuthego ya Sentlane yeo le hono re ka re go retang le tumišeng Modimo ge le ile la fiwa moetapele wa go lehlahla ka gore le hono re ka se re lealla e ba gore tumišo ga išwe go Modimo magodimong dimong ka gore peu yeo e bego le hlokometše e atile re kwele ge ba bolela fa gore baruti ba bego ba le gona fa e be le ba ba kae gore a re peu ya Modimo ya ata fa morerong wa Modimo baagišane ba motso wa ba ga Magolane bao le lego gona bao le tswaletše go merero la bula dikeiti ka moka gore re tle le netefatše gore tata go rena moruti wa rena o fiwa šedi ka leeto la gagwe la mafelelo kgotso e be le lena ntumeleleng fa barategi moreneng ke re leineng la Modimo o mogolo wa Mogaladi Ignace kgotso e be le lena re kwele di boletše man ba bangwe ba re ke tsopola mo melaetšeng ye ba go e bala mo ba re o ralokile tema e kgolo maphelong a rena yes go ra gore o thatšitše maphelo a batho ka moka le nna ke a amega re bontšhe fa gape gore yo mphela Edward Magolane re na le evidence ya gore batho ba bo Edward Magolane ka mo kerekeng o mongwe wa bona mogala bo ke be ke na le yena ga re boloka the minister Edward Magolane pleke le re ke kae Rostock so o bontšhitše gore batho ba ga Magolane ba na le mokgwa wa bodumedi ke ka baka lo lehono le lego gona mme go le jwalo a ke bontšheng fa gore mogala jo re kopaneng ka yena go gotswadi yo a re bopilego a re godiša ebile moetapele ebile peu e upša ke ka baka leo re tlile fa re rometšwe ke yo a filego maatla a go nošetša dipeu tša gagwe gore di ske tša ba tša omelela ke ka baka leo re tlile go fa go tla go netefatša gore mašalela a tata go rena a išwa gae ka tlhompho kgotso e bele lena lefase magagešong le sahletšwe ba matšatšia ba re le šarakane goba le šaraketšwe lebaka le legolo la gore lefase le šarakelwe
ke gore batho ba lositše focus, batho ba tlogela maikarabelo le merero eo batswadi ba bona ba ba rutilego, merero e magoši a bona a ba rutilego, merero eo setšhaba seo se filego boetapele se rutilego. Gomme re a gakanega, ke ka baka leo go tumago gore re šaraketšwe. Ke kgathile poleloše ya gore ge go senyegile re re lefase le losa focus, go na le lebaka e no ba gore re lebane le baaruši, re phela lefase leo go lona go na go le batho ba go se be le lešoko ge ba aroša setšhaba sa Modimo, batho ba go se be le lešoko ga ba arogantšha bana ba botho o tee goba bana ba kgoro e tee. Baaroši ba re bolelago ka bona ga ba je ke hlong ga ba ya go tsena diphuthegong ba di phatlalatša. Baaroši ba ke moya o mobe o o tsenago wa hwetša batho ba nyalane maloba, wa dira gore ba fularelane. Kgotso e be le leng. So ke ka baka leo ke kgethile polelo e mo bukeng ye ya Baroma ge e ngwala ke Paulo, e balega ka tsela e molao 16:17 e re bana bešo ke a le rapela gore le phafogele ba ba dirago dikgaogano le dikgopišo, ba gana thuto ye le e rutilwego le ba širogele, ba ba jwalo ga ba direle mong wa rena Jesu Kriste, ba direla dimpa tša bona. Kgotso e be le lena. Polelo e bolelwa fa ke Paulo ka lešoko leo Modimo a mo feleng lona, o re monna bona phuthego ya Roma šile jwale ka diphuthego ka moka. Nko e mola o batamele gomme go bolele wene ka molomo, mara lentswe tla bele laka o ba kwele bohloko o ba bontše gore nna Modimo ga ke thabele se se diregago. Ge batho ba šwalalana, ge phuthego ya Modimo e losa focus, ge phuthego ya Modimo e thoma go tlogala go hloka taolego. Kgotso e be le lena. O re ya o ba lemoše gore ba hlokomele. O re bana bešo ke a le rapela, motho ge a e tla re ke a le rapela go ra gore a gona lentswe le lengwe le ka fetang leo, kore ke lentswe la mafelo la gore ruri o ka ria dilo ka moka ga tsona, mare ke rapela gore ke bone o phethagatša seo ke dumang gore o se dire. O re ke le rapela gore le phafoge, le phafogele ba ba dirago dikgaogano le dikgopišo, ka re bona bao ga ba direle nna Modimo, ba direla dimpa tša bona. Kgotso e be le lena. Le nna ge ke eme molohono ke ya kwa gore go a ntshwanela gore ke fe thuto ye ya gore le lena hlokomelang gore baaroši ba gona ga gabo lena, baaroši ba gona meberekong ya lena, baaroši ba gona diphuthegong tša lena, baaroši ba gona mo lephelago, baaroši bao ke bomang, baaroši bao ke rena, baaroši bao ke lena. Kgotso e be le lena. Ke moya o mobe wa diabolo, o ka se mmone ga sepela ka maoto, mara o tla kwa mediro ya gago le dipolelo tša gagwe. Kgotso e be le lena. Ke nkgatlha mogere hlokomelang gore ka moraga polelo e tliša dikgaogano, ya ba ya tliša le dikgopišo. Ke nagana gore e mong le mong ke tlhatse gore a gona motho a sego a ka kgopiša goba kgaogana le ba bangwe. A ke no e bea gabotsana ke re ge re tsena ka malapeng matšatši a go tumile gore o ka re dikhie tša mediro di swara ke batho ba re sa ba tsebego. Kgotso e be le lena. Ke moka rena ba ka lapeng ra re rena re tlile rena beng ba modiro ke rena ba re tlo swara morero, mara morero ola jalo o swere ke ba re sa ba tsebego. Lebaka ke gore go na le ba go tliša dikgaogano le dikgopi. Kgotso e be le lena. Rena re le balapa, rena re le phuthego, rena re le bašomišane mmogo,
re palela ke go ba le tšwelopele go ba katlego ka gare ga mešomo ya rena ka lebaka la go se amogelane. Lebaka ke gore o nyaka ge therešo e tlitša kwene fela. Kgotso e be le lena. Modimo o re file dikgopolo ka moka boka ge Paulo le yena a filwe maikarabelo gore ya o botša le go tlhahla diphutego ka moka. O ba lemoše gore diabolo lenaba la batho ka moka le dulele le gona le farafarile le gona magareng ga lena le ba babedi. Diabolo o gona o tla mo kwa ga le thomo go ememela mo le bolla ditaba o tla go o mo kwele. Kgotso e be le lena. A gole le rena o na le rena boka Modimo a na le rena gona ka mo le yena diabolo o na le rena o theeleditše ene o tseba gabotse tshwi gore na ga nyaka go uša o thoma mo kae o tseba your weaknesses. Kgotso e be le lena. Lešoko la motswadi, lešoko la moetapele, lešoko la kgoši, lešoko la mmušo ke gore mmušo o tie o kgona go tšwetša maikarabelo go setšhaba se golege. Mara polelo e nngwe re mmušo ge o thoma go tekateka o tla bona ge o ditibaeta ona ka boona. Mmušo o thoma go tšwa diripana ba thoma go bitšana ka maina go jwalo le gona ka mo malapeng ge re ya go ripa gore maikarabelo a lapa a se ka hlatia re thoma go lebelelane gore o ka re yo ge a bolela mane ba thaetša ena ka kudu. Nna ge ke bolela is because a ke na selo mohlomong ebile a ka rutega go fitlha kgole a ba kgone go nkwa o napile o tšea seripa o boela ka thokoile. Kgotso e belele. Matla a lebe re bolela ka ona a mo kae matla a bontate Magolane a tlo bonala ka ke kwele ba bolela ka the two families tše a di agilego gore ka mo go na le 3:1 ka mo le gona go na le 3:1 bona batho ba o ke peu ye tšwa go mmeleng wa gago go ka kgahla Modimo ge ba ka tia boteng ya ba setšhaba sa ga Magolane ba tlatša leloko ka moka gore diabolo a se ke a tsena ka gare ga bona a ba aroša go ba aroganya. Kgotso e belele. Mohlomongwe a ke se ke ka gole ka gore nka le timetša na re sa kgona go thušana ge ba re palela go thušana ke mang yo a re loilego a re nyakeng yo a re fapanyago a re nyakeng yo a tsenago ka gare ga batho ba ba nyalanego yo a tsenang ka gare ga phuthego ya Modimo a hlokahlong re lebelele yo a tsenang ka gare ga bogoši a bo phatlalatša re nyakeng yena ke yena motho yo ke lenaba la rena o lwa le rena Krista gore yo a sa dirego le nna o dirang o lwa le nna yo a sa dirego le nna o a phatlalatša o lwa le rena a re nyakeng yowe gore re ikhwetšeng re le boteng re a boete taba ya baruši ka gore re tlo seka re sa fetše. Kgotso e belele. Ruri ga re rerišane o tla no kwa ba bega monyanya malome o e kwa monyanya o rerwa ka ga kgaetšedi yago mara wene ba sa go botse kore taba tše di kweša bohloko ka lebaka la gore re fapanya ke tabana e nnyane yeo re palelang ko go no dula fase e ka se re tšeel 5 a gona go tlhokega nako e kae ya gona go tsebiša gore motho o ke kgaetšedi yago go tlhokega nako e kae gona go tsebiša gore motho o ke motlogolwago go hloka mang gore a tla go tsebi na lebelego le le ba babedi lebelego le le familing e teng jwale go nyakega mang go tla go tlo le tsebi re ka serie a re tsebaneng ya gago le kgaetšedi yago a go kgonege. Kgotso e belele. A re re boeleng re rerišaneng re nyakeng mo diphošo di lego gona ka gore re swara ke di-high blood re swara ke mehuta ka moka ya malwetši lebaka ke gore re dumeletše e mongwe wa re ouna re dumeletše e mongwe wa re laola re dumeletše e mongwe le ga a re tšeela a re tshwenyege ka gore re ga se rena fela. Kgotso e belele. Ke rata taba e nngwe shimane baruti ba tla kona le nna Modimo o dirile gore re be le diphuthego tše dintšhi tšona tše ja bo Efese le bokaekae le ba Galatia gomme ba fa Paulo maikarabelo a go di hlokomela no wa ena pe tshwenya kudu go swana le ge re ya ka lebenkeleng
yo a ka no a reka color e green o a reka e black yo a reka mara ka moka tsona dilo tse ke di aparo mosera apara ke jona re fapantšhe ke re ka no fapantšhe gore e mongwe apere jase e mongwe apere lumba mara batho ba ka moka ba swere morerote evangeli ya go phološa batho ga go kgathale korena o ikwele tumelong efe evangeli e ke ya modimo ke ya gore a re tlhokomeleng ba ba re arošago ge o ka ka mogare ga tsone ka moka evangeli ke tee le ge ba ka bolela ka segoa ba ba bolela ka maleme ao mara evangeli ke tee ya gore a re tlhokomeleng ba ba re arošago ka gore re tlo dule re fapane re dule re seka kgotso e belele modimo o hloile karogano aowa modimo o hloile karogano ka gore le rena le re ja o šia ke na le tlhotse ke dife ditaudi tša hloka seo ge re se moeng o tee ge e se rena bana ba jakobo ra swarana go tee ra kwelana bohloko ra agišana ra shera gona go nante re tla e achiwago re tlo lusa dilo ka moka ga tsona so polelo ya modimo e re a re tlhokomeleng baaruši ba re senyetša ene tshenyege gore re tlo loba kgotso e belena re tlo loba re ka se atlege go dilo ka moka ga tsona o palela ke go thuša ngwaneno o tseba tshwi gore ke ngwaneno ka lebaka la gore moya wa gago o re ga o go dumelele pšhatla moya o lego ka mogare ga gago o re moya o nketetšego moya o ga ka tswalo le ona moya o ga se wa modimo ga o tswe go tle moya wa modimo wa gore re ba bane re kolane bohloko ba ba tsebago ke sa gate ba mpone ka moswane ke gata a reng re thomeng ba ba ka go mašimo a ba dule fase ba boledišane ba ka go ditsha tša bomakgola bona ba tseba tatelano ya bona a ba shere dilo tše ka moka ga re ke tša batswadi ba rena ke tša batswadi ba rena ka moka a re shereng ka gore re ba tee ka baka la batswadi ba re ba mmagolane ka baka la mmagolane phuthego ya mo sentlhane ke bontšhitše fa gore le hono le ka reta la re modimo o dirile go tletše seatla potšišo e tlo ba gore na ka gore phuthego e sa le gona moruti o sepetše ke kwele maloba ge re le fa gore moruti ga a tšea selo le baebele ya gago e gona ka mo le baebele ya gago e gona ka mo gae mokgekolo wa gago o gona ka molapeng le bana ba gona ka molapeng ga a tšea selo so ge lešala lebaka le timela a re tsebe le tabe le tlo itšea mo kae ka gore le ono seo re ka se tliša fa ke go reta le go tumiša modimo re re modimo re go bone ga o be gore fele mogala yo gore tlhatla re be re sena batswadi ya ba motswadi wa rena re be re sena direction a re fa direction re be re nyaka go nyadišwa a re nyadiša so le gono re nyetse re na le malapa go a re swanele gore re tle re re modimo re reta wene ka matsogo a bommagolane kgotso e beleleng ke rata go bontšha gore go ba o le ka go be le kgwathegile ge re na le gono re celebrate this moment re betang pelo sebakanyana se se senyane se it's just a moment wa feta o fetile ka malapeng ga bolena re fe modimo second chance re bone gore na malapeng ao ba re go bolokile ba hlano ka tšatši ka le tee re bone gore na mo ba bang ba re go ba swetse ka dikoloing na ge a boa a iponagatša mo go batho a ba bopa gore ba boelane ba seke ba patalala go ba go thotha o dira jwang re mo feng sebaka se o tlo tseba go le fetola e mongwe le e mongwe o tlo mo sebela ka tsebeng kgotso e beleleng e mongwe le e mongwe o tlo hwetša karabo ya nnete ya go mo agiša e sego go mo thubiša e sego go mo aroša kgotso e beleleng baaroši ba tliša dikgaogano ba tliša dikgopišo polelo ye paulo ya bolelang fa gore re ba širogele ge o kwa gore ditaba tše ba di swerego ke tša go go aroša di širogele o se kwa iphetolela re tshwenya ke go rata go fetola ge o e kwa gore ke a gakanega e re ga o tlhoka karabo gore bona ke go kwele mara e re ko o nagana gabotse ke tlo go fa karabo tloga go tsona ke re ba re ge go ne mathata
a tlošelang dijo o o tlo kgona go tseba dijo e le go bothata jwa nnete ke bofe kgotso e beleleng ka morero wa lehono re re e yang lebineng se fela se se rego rago ga masole ntwa ya lwana le go fe maswafo lahlang bopšhega ratang le tšwela pele gomme le beng setšhaba ka se tee le beng phuthego ka e tee le beng family ka e tee ge ba bangwe ba nyaka gore le ba support le seke la ba tšatša go aka magole a ga bo bona kgotso e belelena ke be ke bolela le phuthego ya modimo ka baruši e ke modimo wa dikgaogelo a ka re etela re sa dutse fa le ge re tlo tšwela pele rate tšatša rate nyaka rate khwetša ra lebelela gore re a rušitše ba bakae re a rušitšwe ke ba bakae ra ya ra lokiša sekgoba sona seo a se sa tše se ba gole ra boela mo modimo a ka gore le dirile gabotse lena bao bego le sa lemoge gore go tlogelana le go phatlalala re tlo loba ka baka la baruši sebaka ke sona se a re bueng modimo o re nyaka re le batee re le setšhaba se tee re le family tee re buša ke ba boroka e le pušo e tee e sego ya go ripagana kgotso e beleleng motlhatlhi wa lenaneo mogato ntumelele ke re leineng la modimo o mogolo wa mogaleng nase ke otela fase re leboga lentšu la modimo go tšwa go moruti bana bešomo re ya mafelelong ye ke tlogo ka mmitša moruti ke wa tlogono bolela mantšu a mabedi a mararo wa re lena ba ga mmagolaneng pontšhe mo lemeile gona ra motšea ka tlhompho ye molekana go ramiša dirapeng tša makapela dirapeng tšeo ba lapa lebitleng leo ba šeba le lokišitšeng kgotso e beleleng a ke direng dipego fa ga re tloga mo re ya dirapeng tša makapela gona mo motseng wa baroka bankwana gona ka kua Sentlane Razareka Jesu Esa Hasida Aruna tla go leboge hlahli wa rena wa lenaneo la letšatši la lekono le mo lapeng la ga Mphela ba lapa ba ga Mmagolane le ba ga Phasha baeng ba bohlokwa ba lapa le ba go tšwa kgole le kgauswi gare ga baeng ba rena tšea madumia re a iše go morena George Pathudi rena Reverend Mr. Monjane re a le amogela ruti ba dikereke tše dingwe ba banago le rena fa ba go tšwa kgole le kgauswi go tla go thekga poloko ye ya Mogalabe Mphela phuthego eo e re fa go difela tša dikhomotšo le ditheto tša go gopola go ba go eleletša tšeo Mphela a ilego a di dira tlhabano eo a ilego a e hlabana ge a ba sa phela mo kerekeng ya St. Ignace Christian Church go ba melokong ya bo bona karolo e bohlokwa eo a ilego a e tšea ka gare ga maphelo a bona ruti ba kereke kgethwa St. Ignace Christian Church mmogo le baruti ba dikereke tše dingwe baagišane ba lapa le setšhaba ka kakaretšo leine la modimo yo mogolo wa Mogale Ignace kgotso e beleleng bagagešo batho ba le ba mo lapeleng ba be ba re ge ba le ditemong ge ba bunne mabele ba tšea ba bolokela ka gare ga dišego gore mohlantlala e tla
ba e ba fela ba topa ba iša lalweng gore tlala e se ke ba ya ba ganelela ba sejwalejwalo ka ge mašimo a bona e le tšhelete ba re ge ba ile go lema tšhelete we ba bangwe ba tšea tšhelete we ba e boloka dišigong tšewe ba bonago ditšhelete tša bona di ka bolokega gore mohlang ba felela ke mašimo goba mešomo ba ye ba topa-tope ka moe ba ye ba reke se sengwe ba kgone go iphediša re tlile fa go tla go laelana le mogalabo yo le go gopola tše dibotse tša ile go a di dira ka ge ka mo Bibeleng monna Paulos a re ke hlabane tlhabano e botse jwale rena go a re swanela mo kerekeng ya St. Ignace Zan Christian Church mogalawe yo seo a bego a phegelela go se dira gore batho ba seke ba arogana a kwantšha batho meloko le metswalle a eletša batho ka gare ga manyalo a bona gore go kopana le ditlhotlo tše boima ka gare ga manyalo a lena tlhalano ga se tharollo go arogana a se tharollo ke gore na ya go senyegile mo kae le ka lokišago la boelana emetše fa magageshu gore re ke re tšee mmele wa mogalabola re go boloka re a go tšea re a go boloka gore bana bawe ba sa tlago ba ditlogolwana ga ba tsore ga ba re go ile go koga ba le mphela ba e ba molaetše mo e ba mmolokile go gona mo bukeng ya Samuel wa pele 25 verse 1 e re gomme Samuel a hwa ba Israele ka moka ba kgobokana ba mohloboga ba mmoloka mo lebitleng la gabo motseng wa Rama jwale le rena ge re le fa letšatši la lekgono le re ka ipapetša le baiseraele re tlo tšea mmele wa mphela re a go rwala ra o boloka dirapeng tša pelangwe ka tlhompho le boikokobetšo ba lapa ba tlo re eta pele ba re laetša mowe mmele wa mphele o lego gona ra o tšea go tšea ga rena re a go boloka ka ge e le o bohlokwa o swanela ke gore re o boloke lo kgopela gore batho ka moka re emeleleng ka maoto ba lapa ba re etempeng Wanasema wanamke
gorošetša go botatago go tlaišwa lebitšeng la gagwe le šebešebe jalo tsebamphele go gorošetša go botatago go išwa lebitleng la gagwe le šebešebe Jesu gore ke nna tsela le therešo le bophelo ga gona ye wa tla go tatege se ka nna re go ntšha motseng wa geno mphele go gorošetša go botatago go išwa lebitleng la gagwe le šebešebe go diralo ke morena dipelo tša lela di se tšhoge dumela modimo le nna le ntumeleng wa kgwego tate go na le malelo a mayo ra go goroša mphela lebitleng la gago e le šebešebe re gorogile dirapeng tšela metswalle ba maswanedi ba ka fološa mphela kolong ya gagwe ba mo goroša lebitleng la gagwe le a tlo go khutša go lona go ya ka mo go sa felego Jela ra goroša lebitleng la gago ra go goroša mphela lebitleng la gago mowe ba lapa ba ikgethetše go lona go tla go boloka lefelo le goroga mphele goroga lebitleng la gago mowe o tlo go khutša gona Jesu o re ke nna tsela le therešo le bophelo ga gona eo a ka tla go tatege se ka nna lentšu la modimo le re ba lehlogonolo ke bawe goroga mphele goroga lebitleng la gago felo lewe o tlo go khutša go lona go ya ka mo go sa felego lentšu la modimo le re ba lehlogonolo ke bao ba sepetšego ba le moreneng moya wa dumela o re ee ga ba yo khutša ditapišego tša bona gobane mediro ya bona e tla ba latela goroga bolaong jwa gago mowe o tlo go khutša gona felo lewe go ka tlago madimo a mathata lewe go ka tlago dipula tše dithata lefelo lewe go ka fišago go a tonya fela tšeo ka mokana ga tšona di ka seke tša ba tša go dira selo goroga mphele goroga bolaong jwa gago ro gorošetša lebitleng la gago tlo khutša ditapišego tša lefase ka moka ge le mediro ya gago e tlo go latela re modimo a go thuše tše dibotse tše o ile go wa di dira o sa phela mo lefaseng le di go goroše mošong wa modimo ge le dikarogo a go lebalele tšona o re meloko le metswalle bohle ka moka ke
kile go ka thaba le lena ka ya tlase le tlatlolo ke sa phela o re dumelang ge ke re ke a sepela ge le mediro ya gago e tla go latela mphela o diralo ke morena. Bluetooth device disconnected. Bana bešong re fihlile dirapeng tša motse wa baroka ba nkwana motsaneng wa pelangwe fawe re tlogo bja mašalela a tatago rena mphela. Jalo bana bešong ke tshwanelo wa re tshwanela gore re kokoteng ka mo lefelong le la ba ba ithobaletšego. Ke ilo kgopela ntate moruti a tla a re kokoteleng ka mo lefelong la tidimalo gore modimo a tla kgone go ba le rena fa modimo a tla kgone go re kuketša morero o wa go fageletša matšalela a tate go rena. Moruti sebaka ke sa lena. Ke a leboga. Bagagešo re fihlile dirapeng tše meloko le metswalle ba ilego ba ikgethela tšona go tla go boloka mphele gona. Jwale ge re fihlile gona lefelo le go a re tshwanela gore re tsebiše modimo gore re fihlile ebile re a mo kgopela gore a tlete a kgone gore thuša gore modiro wo re o dirago re tle re o dire ka natla. Bagagešo re tlo rapela e le ge re kgopela modimo gore modimo a re thuše gore moleto wo mphela a tlogo ba ka mogare ga ona a o fetoše e be ntlo yeo a tlogo khutša ka gare ga yona go ya ka mo go sa felego. Ka gare ga thapelo ya rena bagagešo tlo kgopela modimo gore a thuše batho ka moka bawe ba tlilego gona lefelo le gore ge ba buela morago a ba boloke ba e ba fihle meloko ya bo bona ba sa bolokegile. Tla kgopela modimo gore go sepele mo ga mphele meloko le metswalele ba amogele seemo se gore ba tletle ba be le khutšo ka gare ga maphelo a bona. Jalo mo go ditiro magagešo re hwetša lengwalo leo le tlogo hlatlana le lena ka mohuta wa thapelo yeo re tlogo e rapela morena. E re ge re feditše matšatši ao ra tšwa ra sepela re fegeletšwa ke bona ka moka le ka basadi le ka bana ra fihlišwa ka ntle ga motse mo lebopong la lewatle ra khunama ka matolo ra rapela ra laelana rena ra namela letsela watle bona ba buela ga bo bona. Magagešo ke a tseba gore ge re le fa re na le ditumelo tša go fapafapana mara letšatšing le la lekgono le re tlile go tla go laelana le mphele go a re swanela gore re tle re latele sewe lentšu la modimo le re laela go lona ka go tla go khunama ka matolo. Ke a tseba magagešo gore motšhi wa rena ga re tloga malapeng a bo rena re tlogile re dithinthile gore re bonagale mara gana bjale go a re swanela gore re seke ra tla ra tšhaba go khunama ka matolo ra re tlo šilafatša diaparo tša rena. Go ka re swanela gore ge re khunamile ka matolo ba bangwe ba rena ditlhotlo tše boima tše re sa ikhwetšago re na le tšona ka gare ga maphelo a rena ge re khunamile ka matolo letšatši la lekgono le ge re khunamologa go fitša ka gae ditlhotlo tše o ikhwetša gore ka gare ga tšona tša go katologa ka tlhompho le boikokobetšo batho ka moka ba re tlile go fa le go thekga poloko ya mogala bo mphela a re khunameng ka matolo re rapeleng. Modimo tate
Tsotlhe ka moka re di beya mo leineng la Modimo yo mogolo wa Mogaleding Nase. Amen. Re a leboga ba gešo le ge di sa lebogwe re tlo kgopela peo ya dikgare ka kgadi polelo nngwe re kgadi la ena le bosetla lapeng la mmago yona ba tsamelang ka mono le tišeng dikgare re tle re kgone go fa moruti sebaka sa gore a tšwele pele ka tirelo ya poloko Tenkgodi e le motse wa kgotso e le motse wa motse o theilwe motse o the ke mongadi bopilwe ke mongadi bopilwe ke mongadi motse ho teng godimo motse o teng ho e le motse wa kgotso e le motse wa motse o theilwe motse o the ke mongadi bopilwe ke mongadi bopilwe ke mongadi wa go reta ka le gona ba magolana molema re itia fase ka letolo kgadi kae e tle rete mogala yo mphela ga boela gae mmusong wa magodimo ga se gona re tla tswela pele moruti a ka tswela pele moruti o bateng ke a leboga bagašo ge Paulose a laela diphuthego o re bjalo šidi nna ke a tseba gore sefatlhego sa ka le ka sehlo le sa se bona o re lena bohle ka moka ba ke bego ke tšama ke kwatša tša mmušo wa Modimo gareng ga lena jwalo mootledi wa lesela wa tlele a batamele kgauswi ge se fela se roropa kana mokgwa ola re tšwela pele tlo kgopela gore morithi wa motšhini o mo theoše re tšwele pele mong wa bohle setšhabelo sa rena ko wena wa meloko ya kgale-kgale le nankgono o amola dithaba di sotšo tša tšweletšwa o a mehlae yohle re a leboga ba gešong ba bina diphoofolo ka moka bakgaladi ba gešo re a leboga le bakgekolo ka difela tšeo di re thušego re be re fihle fa
ka sebaka se ke tlo kgopela baagi ba malao ba tle ka fa moemedi wa baagi ba malao ba tle ba re feng dipolelo ya Mamphela. A ke tšee sebaka se ke go leboge Kolobe le ge di sa leboge re latlhegetswe bakgaletši ba gešo le a swabiša motho o tšwa ka gagwe ka gabo a re kolla le ba ga Mmagolane ka ge ba ga Mmagolane ba latlhegetswe o tsena ka mo o swara magotla rena beng ba malao ge re rela le batho ke ge re iša matsogo jwale ke a makala mokgalaywe monna le sogana le tsena ka mo le dula ka fase ga mohlare a ke tsebe gore morero o mogologologolo o tlogilego o kgopetse mmerekong o re o tlo lla le ba ga Mmagolane e be e le wa go tlo o swara metlhamo na e le gona go thuša ba ga Mmagolane go lla ge re le ka mo dirapeng a se believe ke a le kgopela ke ne monnyane go lena ba bang ke a le feta mara a di išeng matsogo mogala jwa ga Mmagolane a ka no ba mohlomongwe modimo a mo kunne lesogana mara ka fase ga mabaka a tsebago ke modimo o bile le lapa le bana re fageletšana go ya ka malapa la nnyamiša bakgaletši ba gešo ke tšhaba go bolela go tšwela pele ka reng ka tla ka fetša ke sentše ka ganong mara ga le rietšwe gona bakgaletši ke a leboga mosebiši wa modimo re a leboga le ge sa leboge tlo ya Mamphela ba re ngwana a phoša dire ga a bolawe le fihlile monatsebe o kwele ngwanešwana moreneng ka moso ba tla iphošolola ba ilokiša ntle le sefela a ke kgopeleng ba mmušo wa selegae moemedi wa masepala ga a batamele ka fa a tla re botsona metsi le mohlagase di tla kae a ke go leboge Kolobe le ge e le gore ga di lebogo magašo ba ga Mmagolane meloko metswalle bagotse bagwera setšhaba ka moka o tšwa kgole le kgausi ba masepala a feta kgomo tubatse ba re latlhegetšwe re swana le lena magešong ka ge moruti e be re sa lebeletše gore o tlo re fa maele mola le mola gore le rena re tle re fetše re fihlile maemong a mangwe a makaone ka thekgo ya bona jwale magešong lehu ke ngwetši le etetše ka ga Mmagolane ba le amogetše lena re no re amogela magešong re latlhegetšwe modimo ke mafamoga o ba re file moruti Magolane jwale o buile o re amogile yena re no re ga go ne taba go motšega magešong mahlatši meetse a gona re a nwa Kolobe ya gešo ga go ne bothata ke a leboga ba gešong a re sepeleng ka re bjale le tshela go mo mokokotlo re šetše ka metsotsonyane mennyane re tšhaba 12 o'clock ka modirapeng a re tšeng sebaka se re kgopeleng ka polelo ka ba mafateng a matelele ba mošate maaparankwe ba tamelang ka mono ba re latšwa mošate ba lata re a latela go nyatša mošate ke go thota ba roka ba lebole a ke thome ka gore ke le leboge magešong le ge di sa lebogege ke le tamiše ka moka ga rena ke re magešong re le ba mošate
re lla le balapa ba gešong le re le ba mošate le rena re latlhegetse banna ba gešong gobane mogala jo a le go fa re be re ithekgile ka ena ke nnete magašong re be re tshelela go jwale re fokotšegile re ba bahlano mara ka modimo le badimo ke ne mo gopola gore o tla re topela o mongwe wa go swana le ena ra tla ra kgona go kgoleka a ka ana mokgwa wa mohuta o kere a ke le leboga magašo le ka disaleboga ke leboga mosepediši wa modimo re a leboga ntle le go senya nako bana bešong re tlile go kgopela ditebogo ka balapa ka molomo wa malope selebalo ba tamela ka mono moratho o tlo tšea lekopelana le o tle o kgone go phatlalatša kgoro e ya diphuthi a ko leboge mosepediši wa modiro ke leboge le baruti ke kgethwa Mogalading Ngenase ke re babina diphoofolo tša lešoka ka go fapana ka gona go tšwa lapeng la Magolwane ba re a leboga go tloge malobeng ge lekole mokgoši o hlajwa la re farafara la re thekga re tloga re leboga kudu ba re se ba fela ka Magolwane ge di hlagile la ba thekga le ka malapeng a mangwe a re rieng jwalo re thekganeng ba ra re tloga mo re kgatha mehla ra buela morago ka lapeng ra hlapa matsogo ra bona se ba re fang sona ke a go leba ya jwatladi a ke tšeng sebaka se ba gešong ke lebogeng ngwato mantaga mogolle ge le ka lebelela mo godimo ga programe ba ba ngwadile ena jwalo ka ne le mogolle o ile ngwane šwana nka se tepoloke o le gona o ba nthumile gore ke tle ke sepiriše morero ka mo kgorong ya babina phuti go era gore ge ke thagile ke tlabe ke kgahlile yena ge ke šaeditše ba ile o sekiša yena kgotso e be le lena ke re le ka moso babina diphoofolo ka moka ge re le mo pele ga lena re swere le kopelana le a se ka bohlale jwa rena lebile a se ka gore re kgona go phala ba bangwe ke re mowe bana bešong ke le gatilego ka gore di betlwa bathong ntshwanyana ya madimabe ya fahlwa ge nkabe ke be ke ile ka re mohlomong ge ke betla ka thantshetša e mong ka leihlong le tlankinela metsi diatleng ba gešong ke ngwana wa lena jwale ka se sebaka se ke tlo kgopela sefela ka phuthego e le ge ke tlo tšea malaetša o ke tlo o iša ka baruting ba tla ba re tšeele mogau ke no re ke fe phuthego ya Magolwane yeo a bego a etile pele e re opelele sefela gomme ba se tšeeng ka maatla e le ge re batametša bontate moruti gore ba tla ba re tšeeleng kgaogelo ba lapa ka tlhompho e kgolo le boikokobetšo ba we le ka kgona go emelela le ka emelela batswadi ba ka baruti ba kereke kgethwa ya Mogalading Ngenase ba tla ba re tšeela kgaogelo Pamodisa ya viswa kalensi yena ya lansi disa kamu ke a leboga ge ba lapa ba ba ka kgonago ba emeletše ka maoto ke tlo kgopela setšhaba ka moka re inamiše difahlego re amogele kgaogelo ya monga rena Jesu Kriste lerato la Modimo le kopano le moya o mokgethwa
a di be le lena ka moka amen.